Nyob zoo na cov hlob thiab cov phauj sawv daws ne, nej yuav saib tsev no los saib pog lub tsev ua tau zoo no xwb na. Twb ua tau lawm thiab tab sis tseem ua txog kev pes tsawg. No na lub tsev pog zaub pog tau zoo li no. No yog kuv lub tsev nyuam qhuav tau na, pog lub tsev nyuam qhuav tau. Peb los saib tag nrho ncim lub tsev na. Zoo li no xwb na, lub tsev na, saib saib lub tsev kuj ua tau tsis tau loj tsis pes tsawg no na. Lub tsev ua tau zoo no lawm na. Wb teem tu ib tug nyuj nyob rau nram no. Ho yog kuv lub tsev os, kuv nyob rau Moos Cab na, kwv tij Hmoob sawv daws na. Saib no yog lub tsev, kuv lub tsev. Pem no yog tus aib nib lub, tub Lis lub pem no na. Pem yog Lis lub na, aib Lis lub na. Thiab no yog lub tsev mov na, lub tsev thaum tsis tau lub tsev loj peb nyob ces nyob no xwb. Ntawm no yog tus hlob lawv lub tsev na. Los rau ntawm pog nyob no hlob lawv kom thaij rau lawv saib. Lawv kom thaij lawv saib os. Hauv tsev na, yog sab hauv tsev. Thaij tau zoo na. No yog aib nkawd pw na. Hoob no yog hoob pog pw. Pog pw zoo li no na. No yog pog pw, pog lub txaj lub chaw zoo li no xwb na. Zoo no xwb, no yog pog tej khoom ub no. Kuj xov tau nto tas lawm thiab. Tshuav qhov me me no, tsis tau muaj nyiaj los xov thiab. Thiab kuv hoob los hoob tim no na, kuv mas tsis tau xov. Kuv hoob tsis tau xov, kuv hoob tseem pw li no xwb. Kuv mas kuv ho ua txaj lawm. Tsom rov qab rau nraum zoov no yog pog na. No yog pog. No yog nyob ntawm qhov rooj tsev loj txom rau sab pem kev. Lub no lub thaum phauj aiv los saib na, lub no na. Lub no thaum phauj aiv los saib ces tsis tau lub loj no. Lub no yog Ab Ve lub, Ab Ve tseem nyob lub zoo no xwb na.